بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith 1858. وعن عمرو بن العاص رضي الله عنه، rapporté par Sayyidina Amr ibn al-As رضي الله عنه، أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، li raporte ki li finn tann Rasoulullah صلى الله عليه وسلم dir: إذا حكم الحاكم فاجتهد ثم أصاب فله أجران. Kan enn hakim, enn hakim, se enn dimoun ki donn enn verdikt, li donn enn hukm. Enn hukm, se enn verdikt, setadir dan din, li dir sipa enn kiksoz li halal, li haram, li makrouh, ouswa li donn bann verdikt kot lerla ena bann aksion pou pran. Donk, kan enn hakim, li fer ijtihad, savedir li fer enn zefor intelektiel, bazan lor bann sours sharia, lerla li donn enn verdikt, ثم أصاب، dan so verdikt ki linn done, li ena rezon. Li finn gagn seki bon lamem. Li finn dir seki bien, seki bon lamem, seki laverite lamem. فله أجران، alor li, li gagn de sawab. Li gagn de sawab. وإن حكم واجتهد فأخطأ. E si hakim la, li finn fer so ijtihad, li finn donn so hukm, e li finn fer erer. Savedir sa verdikt ki linn done la, pa sa sa. فله أجر. Alor li gagn enn sawab, li pa gagn pese. Li gagn enn sawab. Seki nou trouve ladan, seki kan sa dimoun la, li finn fer zefor, li finn gagn bon repons, li gagn sawab, enn sawab pou zefor ki li finn fer, e lot sawab pou bon repons ki linn done. Kan linn fer so zefor, li pa finn donn bon repons, li gagn sawab pou zefor ki li finn fer, me li pa gagn nanye pou sa move repons ki li finn done la. Alor la, sa hadith la, donk, li montre nou sa, e ena boukou bann leson ladan. Par exanp, li ankouraz dimoun pou fer zefor, pou al akerir lakonesans. Ena boukou, boukou bann fawaid ladan. Pou koumanse, nou bizin explik de trwa mo ladan, li inportan, sirtou dan nou kontex azordi. Nou bizin konpran e nou bizin vizilan. Alor, hakim ki vedir? Ena enn mo inportan, hakim, ena enn mo inportan ankor, ijtahada, finn fer zefor. Alor, enn hakim, kouma mo dir taler, mo tradir li rapidman. Se enn dimoun ki donn enn hukm. Savedir enn dimoun, si nou get li, nou pran li strikteman dan so kad sharia. Nou kapav aplik li dan bann lezot kad. Li kapav aplik, par exanp, pou enn dokter, pou enn spesialis dan enn sertenn domenn, kot ena maslaha pou dimoun ladan. Ou al get enn dokter, ou dimann li enn lopinion. Sinserman, li fer enn zefor, konesans ki li ena, bazan lor bann prinsip ki li kone, li fer enn zefor, li dir ou tel zafer. Me nou pa pe get li dan sa bann lang la, nou pran li inikman dan so kote sharia. Donk, enn hakim, se selwi ki donn enn hukm, se selwi ki donn enn verdikt legal, pwin de vi sharia. Li kapav dan le kod penal, pou aplik bann sanksion, ouswa li kapav, kouma li ete zeneralman, ou ena enn masla, ou ena enn sirkonstans, ou ena enn problem, ou al get sa hakim la, li donn ou enn masla, li dir ou, vwala, ou gagn drwa fer sa, ou pa gagn drwa fer sa, ou roza inn kase, ou roza pa'nn kase, la, dan sa kondision la, tala ki'nn aplike, tala ki pa'nn aplike, tel partaz leritaz bizin fer dan tel, tel, tel fason, sannla la ena rezon, sannla la ena tor. Donk, sa bann regleman koumsa la. Alor, hakim ena diferan kalite. Par exanp, nou ena enn hakim, ouswa nou kapav apel li enn qadi, se enn ziz dan lakour islamik. Malerezman, zordi, nou pena sa. Normalman, kan nou ena Leta islamik, alor bann diferan instans ki ena, dan bann diferan lavil, dan bann diferan plas ki ena, nou ena lakour islamik ki zize dapre sharia, e lerla nou ena bann qadi, so pliriel qudat, ouswa nou kapav apel li hakim osi. Ouswa nou kapav apel li dan nou lepok ki nou ena zordi enn mufti. Savedir enn dimoun ki li, li donn fatwa. Li pran ou ka spesifik ki ena, lerla li donn enn verdikt, lerla li donn enn fatwa, li dir ou ki bizin fer, ki pa bizin fer. Lerla nou vinn lor lemo ijtahada, ijtihad. Me avan ki nou vinn lor la, enn kondision inportan ki ena ladan, pou ki sa dimoun la, li gagn so de sawab si li ena rezon, e si li gagn enn sel sawab si li pena rezon, me selman kanmem li fer so zefor, li pa pou gagn pese, se sinserite. Fode ki li genuine, li fer so zefor an tout sinserite pou Allah subhanahu wa ta'ala. Li pa finn met nanye ladan, pa finn ena, par exanp, konfli dintere. Si pa pou limem, ouswa pou so fami, ouswa pou so kamarad. Li pa finn gagn presion depi ki ke se swa. Si pa lotorite pou fer presion lor li, pou li pans dan enn sertenn direksion. Nou kone, nou aprann, nou lir hadith kelke tan de sela, lor enn madam ki ti kondane, e bann dimoun ti pe al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou inflians li, pou li pa koup madam la so lame. Donk, tousala, bann inflians, tousala, fode pa ena. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li donn lexanp, li dir, si mwa, mo prop tifi ti kokin, mwa mem mo ti pou koup so lame. Donk, pena linflians. Akoz sa, ou pou trouve dan Leta Islamik, par exanp, enn dimoun ki qadi, enn hakim, li, so lavi sosial diferan. Ou pa kapav invit li kot ou pou manze. Li pa kapav aksepte enn kado depi enn dimoun. Tansion, ena konfli dintere ladan. Tansion, demin, dimoun la vinn prezant divan li kom akize. Li pou dir, "Get sa, sa dimoun la, mo ti al manze kot li semenn dernier. Kouma mo pou kondann li la? Sa, li abitie donn mwa kado sa." Akoz sa, sa hakim la, so personalite mem diferan. Nou imazinn enn sef ziz. Donk, sa dimoun la, so personalite diferan. Bizin ena, donk, sinserite konplet pou Allah subhanahu wa ta'ala. Malerezman, zordi, nou trouv bann sistem koumsa ki donn enn verdikt dan faver enn tel ouswa dan faver lot tel, bann zafer koumsa. Nou kone kouma li pase. Alor la, nou pe koz enn zafer ki genuine, ki fer zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Alor sa dimoun la, li gagn sa sawab la. Ena enn lot kiksoz ki vinn ladan ankor, enn kondision ki vinn ladan. Fode sa dimoun ki pe donn sa verdikt la, li enn dimoun ki kalifie pou donn sa verdikt la, li entitled pou sa. Si li pa entitled pou sa, alor la, mem, bann oulama dir nou ena ijma lor la, mem si li ena rezon, li gagn pese. Konpran bien la, hein? Li dan enn domenn kot li pa kalifie pou li donn so verdikt lor la. Me selman, li fer so lespri travay, li donn enn verdikt lor la, mem si li ena rezon, li gagn pese. Parski li pa ti bizin rant ladan. Imazinn enn dokter, li trouv enn dimoun, li pa enn dokter, enn dimoun sinp, li pa dokter, si pa li enn sinp infirmie, li trouv enn dimoun malad, li gagn sagrin, alor ki li fer, li met li lor latab loperasion, li koumans ouver, ki pou arive? Li pou touy dimoun la. Lerla, eski nou pou dir, non, be li ti ena bon lintansion? Non, li kondane. Li pa ti bizin fer sa, parski li pa kalifie pou fer li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-qudat thalatha", bann qadi, bann ziz, bann dimoun ki donn verdikt, ena trwa kalite. "Qadiyan fin nar", de kategori, zot al dan dife, savedir zot merit lanfer, e "wa qadin fil jannah", e enn ladan, li al dan jannat. Alor, kisannla ki al dan dife? "Rajulun qada bi ghayri al-haqq, fa alima dhaka, fa dhaka fin nar." Enn dimoun ki li donn enn verdikt, li kone so verdikt fos. Ena konfli dintere ladan. Li kone sa dimoun la inosan, selman li pe kondann li pou fer enn lot azanda. Li kone sa dimoun la, li ena tor, selman li pe tir li ladan, li pe dedwann li parski ena bann lezot lintere ladan. Alor sa dimoun la, li dan lanfer. Deziem, "Wa qadin la ya'lamu fa ahlaka huquqan nas, fa huwa fin nar." E enn, li, li pa kone. Li pa, kouma mo fek dir, li pa entitled. Li pena konesans ki bizin, li pena kalifikasion ki bizin. Alor, kan li pou donn so verdikt, definitivman, pou ena koripsion, pou ena problem. Alor, sa dimoun la, li dan lanfer. E trwaziem la, "Wa qadin qada bil haqq", enn qadi ki konn tre bien ki li pe fer, li donn so verdikt an tout verite, "fa dhalika fil jannah." Alor, sa dimoun la, li al dan jannat. Kouma mo dir, donk, sa bann kondision la. Alor, ijtahada ki vedir fer ijtihad, literalman vedir fer enn zefor. La, se enn zefor intelektiel. Kan nou get li pwin de vi sharia, nou kone nou bann sours sharia, se Koran, se hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se sunnat, se parol, se aksion bann sahaba, bann tabi'in, bann salaf, ena ijma, ena qiyas, ena bann lezot ankor. Donk, li baz lor la, li baz lor so konesans, e li ena kalifikasion ki bizin, li fer enn zefor pou kone sa kes la ki pou fer ladan, lerla li gagn so hukm, lerla li donn so verdikt. Sa apel sa fer ijtihad. Alor, eski tou dimoun kapav fer ijtihad? Non. Si enn dimoun, li pa kapav fer ijtihad, li pa kalifie pou fer ijtihad, li al fer ijtihad, li donn so verdikt, alor sa dimoun la, li fotif, sa dimoun la gagn pese, mem si so verdikt bon, li gagn pese. E nou pou trouve ki sa kalite dimoun la, azordi, sirtou azordi dan nou lepok, malerezman, ena boukou sa kalite dimoun la, zot pe fini nou din. Akoz sa, nou pran enn tipe letan, nou koz lor la enn tipe, sirtou bann zenn, nou bizin fer atansion. Fode ena enn kalifikasion pou fer ijtihad. Alor, ijtihad, nou retourn avan, dan lepok bann salaf, bann sahaba ti pe fer ijtihad. Bann sahaba, donk, parmi bann sahaba, ti ena bann ki ti fer ijtihad, zot ti ena kapasite la. Lerla bann lezot sahaba ti pe vinn get zot pou gagn bann masla, pou gagn bann ahkam. Apre sa, finn gagn bann tabi'in, bann atba'i tabi'in. Parmi bann tabi'in avek bann atba'i tabi'in, sa trwa zenerasion la, finn ena bann imam ki finn travay lor bann, ki finn fer enn travay extraordiner, bann dimoun extraordiner ki hors du commun, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn avoye. Finn ena 13 koumsa ki finn fond bann lekol. Mo pe dir, zot pa'nn ale pou fond enn lekol, non. Kan zot inn fer zot travay, sa finn vinn dan form enn, seki nou apel enn mazhab, enn lekol de panse. Finn ena 13 koumsa. Nef ladan pa finn sirviv letan. Ena kat selman ladan ki finn sirviv letan. Ena seki pli ansien, seki premie, e se samem ki pandan tou bann letan ki ena, mazorite dimoun finn pratike dan lemond, se Imam Abu Hanifa, rahmatullahi alayh, so mazhab, mazhab Hanafi. Mazorite dimoun pratik sa dan lemond. Apre li, donk Imam Abu Hanifa, rahmatullahi alayh, li ti enn tabi'i, savedir li, li ti trouv sahaba. Apre li, finn ena bann atba'i tabi'in, savedir zot pa'nn trouv sahaba, me zot trouv bann tabi'in. Ena Imam Malik, rahmatullahi alayh, apre Imam Shafi'i, apre Imam Ahmad ibn Hanbal. Lerla nou gagn mazhab Maliki, Shafi'i avek Hanbali. Donk sa kat mazhab la finn sirviv, donk ankor ena bann dimoun lor later ki pe pratik sa bann mazhab la. Pli tiginn ladan, se mazhab Hanbali. Nou gagn tiginn dan bann pei arab, apre, li bien tiginn. Alor, sa se bann mujtahid. Ti ena boukou ankor bann lezot mujtahid, kouma par exanp Imam Bukhari, limem ti enn mujtahid. Li pa ti zis enn muhaddith, li ti enn mujtahid. Me selman, kouma mo dir taler la, zot bann mazhab, ena pa finn mem fond bann mazhab, seki inn fond bann mazhab, mazhab la pa finn vinn ziska nou, nou ena zis sa kat mazhab la ki pratike. Donk laverite, li avek sa kat mazhab la, ena ijma lor la. Pandan tou letan ki finn ena, tou bann siek ki finn ena, ziska aster la, ena ijma de tou bann oulama ki laverite, an seki konsern fiqh, li avek sa kat mazhab la. Savedir, si ou anvi res lor laverite, lor Ahlus Sunnah, ou swiv enn dan sa kat la. Enn ladan, ninport lekel. Nou, nou Hanafi, si enn dimoun Shafi'i, alor pa enn problem sa. Li lor laverite. Alor, kan finn ariv dan nou lepok aster, ouswa dan tou bann lepok ki ena, eski ijtihad inn arete? Non, ijtihad pa'nn arete, parski kontign ena bann nouvo regleman ki vini, bann nouvo sitiasion ki arive. Sa bann oulama la, sa bann gran mujtahidoun la, non selman zot inn met zot bann masail la, me zot inn donn nou osi bann usul, bann prinsip de baz, ki apel usulul fiqh, lor lekel nou baze pou tir bann regleman. Donk, zot donn nou tou enn sistem konple. Nou, seki nou ena pou fer, nou zis pou ena pou pran bann masla ki vini la, bann nouvo kiksoz ki vini, nou aplik sa bann prinsip la, lor la nou pou gagn sa verdik la. Donk sa se nou ijtihad dan nou lepok. Biensir, nou ena Koran, nou ena hadis la, nou ena sunna la. Donk nou aplik sa bann prinsip la. Lerla, donk, bann mujtahid dan nou lepok, se, par exanp, nou gagn bann mufti, bann dimoun ki travay lor bann nouvo eleman. Me fode se enn dimoun ki kalifie e fode li dan enn de sa bann mazahib la. Sinon, li pou al fer enn lot mazhab pou li, lerla pou ena kafouyaz, pou ena problem. Alor, zordi, problem ki nou ena, ki serye, ki grav, e se samem ki pe met bann zenn dan konfizion azordi. Nou finn gagn enn kouran de panse ki pa ti existe avan. Pandan, dizon, 12, 13 siek, tou bann dimoun, kan zot inn vini, kanmem ki kantite gran alim li ete, li finn swiv enn dan sa kat la, kote fiqh. Inn gagn mwins ki enn siek, finn ena bann kouran ki finn vini, ki finn vinn dir koumsa, be kifer nou bizin swiv Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad? Nou ena Koran divan nou, nou ena hadis divan nou. Kontrer, nou ena fasilite, nou ena internet, nou ena ansiklopedi hadis, nou ena bann zouti la, nou ena devan nou. Me kifer nou bizin al swiv sa bann la? Nou ouver Koran, nou get nou hadis la, kifer mo bizin al swiv enn dimoun ki'nn viv 1200, 1300 bann ane de sela? Lerla nou finn gagn sa kouran panse la. Donk sa finn koumans, ena enn parti finn vinn depi dan Lezip, ena enn parti finn sorti dan Lenn. Azordi, kartie zeneral, li trouv dan peninsil arabik la. Donk, zot finn fini lav lame avek tou sa bann gran aimma la. Lerla ou trouve bann dimoun koumans, zot vini, zot dir koumsa, nou, nou swiv Koran ek Sunna, nou pa swiv, nou swiv Koran ek Hadis, nou pa swiv bann dimoun. Samem ki vinn enn fitna lerla. Parski dimoun ki pa kalifie, pe claim ki zot kapav fer sa ijtihad la. Sa ijtihad ki sa bann gran la inn fer. E sa bann dimoun ki pe claim la, zot pa vo enn brin seve de sa bann mujtahidoun la. Se bann dimoun extraordiner ki Allah finn met la. Mo pa pou gagn letan explik tou. Se enn gran topik dan limem. Dan lepok Imam Ahmad, so zelev poz li kestion, dir li, "Imam, kan enn dimoun li bizin fer ijtihad pou li vinn mujtahid, konbien hadis li bizin kone? Si li konn 100 000 hadis, korek?" Tann bien la, 100 000 hadis. Pa 100 000 hadis zis qala, qala, non, konn hadis la, konn so sanad, konn tou zafer ki bizin kone ladan. Imam dir li non. Be 200 000 hadis. Imam Ahmad dir li non. 300 000 hadis. Non. Zelev la dir, be 400 000 hadis. Lerla Imam Ahmad dir li, nou kapav konsidere. Zordi la, amenn 400 000 hadis, pena. 200 000 hadis, mo challenge zot, amene, pena. Zot pa pou kapav reini mem 200 000 hadis. Parski inn fini perdi tousala. Imam Ahmad limem, li ti ena 1 milion hadis par ker, 1 milion dan so leker, dan so latet. Azordi, e se dernie parmi bann imam sa. Azordi nou pe vinn challenge sa bann la, nou pe dir, kifer bizin swiv zot? Nou get nou Koran, nou get nou hadis noumem. Donk, sa fer nou reflesi. Nou bizin kone ki sa bann mujtahidoun la, par exanp, Imam Abu Hanifa, li enn parmi bann salaf, parmi bann meyer dimoun kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, li'nn viv parmi bann salaf, se bann meyer dimoun ki'nn viv lor later apre bann profet. Li, li'nn trouv sahaba. E li enn dimoun ki so lintelizans ti extraordiner, kan nou tann zot bann zistwar, nou trouve se bann dimoun extraordiner ki Allah inn fer. Allah inn fer zot fer karamat dan sa bann kote intelektiel la. E se enn dimoun ki'nn viv dan enn lepok kot bann prinsip Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe pratike otour li, ena de santenn de sahaba otour ki'nn kit zot lanprint la, de santenn de bann tabi'in, li pe gagn pratik la. Savedir nou, kan nou bizin azordi, 1400 bann ane apre, nou bizin fie lor enn text. Li, definitivman, li ena text la la, me anplis de sa, li ena pratik de bann tabi'in devan li. Li'nn trouv sahaba devan li. Konpran la? Alor, 1400 bann ane apre, 1300 bann ane apre, ou vini, ou vinn dir, non, be mo pou fer pli bien ki li. Kifer mo bizin swiv li? Mo pran mo Koran, mo pran mo hadis. Alor ki pa'nn konpran nanye. Hein? Li enn tipe, kouma dir, resaman, nou tann enn dimoun dan Larabi, li'nn vini, enn imam sa, li vinn dir, li ti anvi fond enn lot lekol de panse, enn lot mazhab li. Hein? E la, nou bann oulama pe dir, li kouma dir enn zanfan ki'nn aranz enn avion ek papie, ou kone, ploy papie fer avion la, avoy li la dan ler, li plane. Kan li'nn fer sa, lerla li'nn panse ki li kapav aranz enn Bombardier Mirage la, li. La li kapav aranz enn Airbus A380. Li santi li kapav fer sa. Hein, kouma dir, enn zanfan 5 an, li pe santi ki li kapav al ekrir enn tez doktora dan quantum physics, kouma dir. Se sa bann dimoun la ki pe vinn koronp din. Nou bann zenn, ekout bien, fode pa nou tom dan sa piez la. Enn dimoun li pou vini, li pou pran ayat Koran, li pou met la. Li pou pran hadis, li pou met la. Get la, get ena Bukhari, Muslim inn dir sa. Get ki to pe fer. To pe met to lame anba lonbri, get ki bizin fer. To pe fer 20 rakat, get wit rakat ki bizin fer, tarawi. To pe fer sa, get hadis ki pe dir. Alor nou bann zenn tom dan piez. E laverite do, get nou bann maulana ki'nn montre nou, get hadis ki pe dir. Eski nou, ouswa sa dimoun la, nou kalifie pou pran enn hadis, pou vini, pou gete koumsa? Pou ki enn dimoun kapav tir sa prev la depi dan hadis, ou kone ki kantite kalifikasion li bizin. Sa kantite konesans ki li bizin la, sa bann dimoun la, enn miliem si ladan zot pena. Selman zot pe vinn pran hadis, zot pe vinn met divan dimoun. Eski sa hadis la, kontex ki inn gagn li, li parey? Eski sa hadis la pa'nn abroze? Eski sa hadis la inn bien konpran tel mo ki ve dir, tel fraz ki ve dir, sa lepok la ki ti ve dir? Eski sa hadis la pa bizin get li ansam avek tou lezot hadis, lerla ou gagn big picture? Ou kone bann aveg ki ti al get lelefan? Enn aveg li, li dir ou lelefan la, li kouma dir enn pie. Lot la la dir ou non, li kouma dir enn gran fey. Kifer? Parski enn la inn trap zis zorey, lot la inn trap zis lipie, lot la inn trap zis so tronp, li dir ou li kouma dir enn serpan. Bizin get li dan enn big picture. Donk, koumsa ankor, ena boukou bann konsiderasion. Dimoun ki pa kone, selman zot deklar kone, zot pe, kouma nou trouve dan sa hadis la, zot pe fer ijtihad, zot pe donn zot bann verdik. Lerla ou trouve koripsion partou, ikhtilaf partou, diverzans partou. Lerla ou trouve bann dimoun vini, vinn dir ou, vinn sanz ler iftar, ou bizin fer iftar kan fer nwar. La, ankor pe fer enn tigit nwar la, ou kapav kontign manze, pena problem, roza pankor koumanse. Apre li montre ou bann lezot mwayin fer iftar. Apre li vinn dir ou pena tarawi. Dezord la vini mem, fitna la pou vini mem, pou vini mem koumsa. Kouma nou sorti? Alor, Imam Zahid Al-Kawthari, rahmatullahi alayh, li ti ekrir enn lartik, enn ti liv, Al-La-Madhhabiyya Qantara La Diniyya, ki kan kit bann mazhab, alor se enn pon ki enn dimoun inn pran pou li kit din. Sa lepok la, bann oulama de so lepok ti pe dir, "Eh, li pa enn egzazere sa." Azordi nou pe trouve. Kan inn gagn sa mantalite, sorti depi dan sa mainstream la, get dimoun kot inn ale, Quraniyoun kot koumanse sa. Zot inn fini sorti andeor din sa, kot inn koumanse? Inn koumans challenge sa, inn koumans poz bann kestion koumsa, "Eh, kifer bizin swiv sa, kifer bizin swiv sa?" Zot inn koumans rezet hadis. E koumsa ankor, ena boukou, get bann ISIS, Daesh, kot koumanse sa? Sa bann mem sours la sa. Alor, res dan mainstream. Sa se Ahlus Sunnati wal Jamaa. Nou bann zenn bizin fer atansion, mem bann mwin zenn, ou pe get WhatsApp, ou lor Facebook, nek poste enn hadis, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir tel, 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 tel zafer, Bukhari, Muslim. Apre, tir enn konklizion lor la. Kisannla ki'nn amenn sa hadis la? Kisannla ki'nn tir konklizion? Ou pou gob sa koumsa, ou? Ninport kisannla nek met hadis, tir konklizion. Sirtou avek social media, li vinn pli grav ankor, li pe rant dan ou lakaz. Ou pa kone ki ou zanfan pe expoze. Pran enn ayat Koran, explik li dan fason ki zot anvi. Koumsa, din pe deforme. Akoz sa, toultan mo dir, napa servi internet kom enn sours pou aprann din. Enn erer ki boukou dimoun fer, li bizin masla, li al get moufti Google. Li al tape, ki mo fer dan tel soz, la li gagn so fatwa. Ki ou pe fer avek, ou pe fini ou din, bay. Al get enn dimoun ki genuine, ki ou kone, inn aprann, li kone, ou dimann li. Mo'nn deza trouve, mwa, lor Facebook, enn dimoun li poste lor enn group, li'nn ariv tel, tel zafer ek so madam, be eski li kapav donn talak ouswa non? Li pe poz sa kestion la, talak ek so madam, lor Facebook. E dimoun pe reponn. Get kot nou din inn arive. Alor, fer atansion, pa ninport kisannla ki kapav vinn hakim, ki kapav vinn donn verdik lor internet. Bizin fer atansion, ou tann enn dimoun pe koze lor internet, li koz bien, li ena enn zoli langaz, li bien elokan, tousala. Poz kestion, be sa, kisannla sa? Ki so kalifikasion? Si li pe rapel mwa, li pe rapel mwa ki mo bizin fer namaz, par exanp, alhamdulillah, me li pa koz plis ki seki bizin. Alor, ena boukou dimoun ki koze. Seki li fer, li aprann. Si par exanp, ou vinn dimann mwa kiksoz, mo pa moufti, mo pa moujtahid, mo pa nanye. Seki mo'nn aprann, mo pou dir ou, tel masla, zeneralman, la ou roza kase, la ou roza pa kase. Si mo pa kone, mo pou dir ou mo pa kone. Me mo pa pou al fer ijtihad, parski mo pa kalifie pou fer ijtihad. Mo pou dir ou, ou ka konplike, al get enn moufti, al get enn tel. Me kan ou donn ou lopinion lor enn kiksoz e pa kalifie, lerla mem li vinn grav. Alor, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ninport kisannla ki dir enn kiksoz dan Koran, dapre so lopinion, li pran enn ayat Koran, li explik li kouma li, li anvi. Mem si li ena rezon, mem si dimoun la ena rezon, alor li'nn fini fer enn fot, li'nn fini fer enn erer la, li'nn fini fer enn pese. E kouma Imam Ibn Hazm, rahmatullahi alayh, li dir, pena nanye pli nosif pou lakonesans ki bann dimoun ki rant ladan san ki zot apartenir ladan. Rant ladan vedir zot donn zot verdik lor la san ki zot ena okenn kalifikasion ladan. Zot ignoran, me selman zot panse zot kone, zot koronp, zot gat bann zafer, alor ki zot panse zot pe amelior bann zafer la. Azordi, si enn dimoun, li ena pou pran kont so lasante, lasante so madam, lasante so zanfan, ki li pou fer? Li pou al get spesialis. Bizin pey boukou larzan, pa fer nanye, parski lasante inportan sa. E sa dimoun la ena rezon. Kan li bizin bann zafer accounting, tousala, so kont, li pou al get enn accountant spesialis. Li pou pey li gro larzan, pa fer nanye. Bizin profesionel. Lislam sa, li vre. Bann zafer inportan. Me selman kan il s'agit din, li al diskit din avek so kamarad dan bazar. Li al diskit din lor trotwar. Li al diskit din lor Facebook. Me ki din la koumsa, li enn zafer pena valer sa? Din ena pli valer ki ou lasante, ki ou lavi. Kan konsernan ou lasante, ou lavi, ou pe al get spesialis, din la osi ou bizin al get spesialis, parski sa dimoun ki pe donn ou din la, si li mal fer, ou osi ou pou al dan move sime. Bizin fer atansion. La, hadis la, li'nn koz lor hakim, nou, nou pa hakim nou, me nou, nou bizin gete kisannla nou pe al get kom hakim. Parski si li pran move sime, nou osi nou pou al dan move sime. Ki Allah prezerv nou. Seki mo'nn dir la, la, ena enn tipe dan adab ladan. Adab vizavi bann oulama, adab vizavi lakonesans, vizavi Koran avek hadis, vizavi leritaz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn kite, vizavi nou bann oulama. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou, met parmi nou bann dimoun ki kapav fer ijtihad genuinely, bann vre mujtahidin ki kapav ed nou, ki kapav gid nou dan bon semin, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou gagn zot sohbat, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou bon adab vizavi lakonesans, vizavi bann oulama, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou res ferm lor le semin drwa, li montre nou sime la, li montre nou bann dimoun ki lor sa sime la, e li fer nou swiv zot, e ki Allah subhanahu wa ta'ala prezerv nou din, nou bann zenn, sirtou dan sa lepok kot ena otan koripsion la, e ki li fer ki zame nou perdi sime. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.